Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Selamat datang di Ruang Anggrek RSUD Bangil. Hari ini kita akan belajar bersama-sama cara melakukan batuk efektif. Untuk batuk efektif, yang pertama kita lakukan adalah duduk tegak, kemudian tarik napas dalam. Mari kita praktikkan bersama bagaimana cara batuk efektif. Tarik napas melalui hidung dengan mengembangkan dada semaksimal mungkin. Hembuskan perlahan lewat mulut, lakukan sebanyak 3 siklus. Kemudian, lakukan batuk yang kuat sebanyak 2 kali. Demikian latihan batuk efektif kali ini. Selamat berlatih, tetap semangat, dan selalu jaga kesehatan.